Buenos días, digo buenos días. Buenos días, digo buenos días. Buenos días, digo buenos días. Buenos días. Qué gusto me da poder saludar y celebrar el día de hoy. Hoy es especial porque tú estás. Es especial porque yo estoy. Buenos días, digo buenos días. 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 Buenos días. Hola amigos, muy buenos días. ¿Cómo están el día de hoy? Perfecto, me parece muy bien. Te cuento que yo también me encuentro muy pero muy feliz porque estamos en una clase más con... ¡Exacto! Miss Casey. Te cuento que el día de hoy vamos a trabajar una actividad muy pero muy bonita y yo sé que te vas a divertir mucho. ¿Quieres saber qué área vamos a trabajar el día de hoy? Excelente, me parece muy bien. El día de hoy vamos a trabajar el área de tarararán, comunicación. Te cuento que ya hemos venido trabajando 2 vocales, ¿no es cierto? ¿Y recuerdas qué vocales hemos trabajado ya? ¿Será? ¿Recuerdas? De repente ya no recuerdas. Ay, por ahí me dicen que no recuerdan. Pero yo el día de hoy he venido preparada para que tú recuerdes esas 2 vocales que hemos trabajado. ¿Quieres saber cómo lo vamos a hacer? Perfecto. Yo te voy a contar 2 adivinanzas y tú vas a tener que adivinar a qué vocal se refiere cada una de estas adivinanzas. Vamos a empezar con la primera. ¿Recuerdas también que hemos hablado de 3 tipos de líneas? Las líneas diagonales, las líneas verticales y las líneas horizontales. Con esas 3 líneas nosotros formamos estas 2 vocales que el día de hoy vamos a recordar. Entonces, atento porque vamos con la primera vocal. Esta primera vocal dice así. Esta es una vocal que está formada por 2 líneas diagonales que cuando las unimos forman un cerrito. ¡Oh! Pero escucha algo. También lleva una línea horizontal, pero que no tiene el mismo tamaño que estas 2 líneas diagonales, sino que es un poquito más pequeñita. ¿Qué vocal será? ¿Recuerdas? No recuerdas. Pero yo he traído unas líneas para poder formar las vocales y las tengo por acá. Las vas a observar. Mira, acá tengo estas 3 líneas. Pero si tú te das cuenta, esta línea será igual que esta. ¿Tendrán el mismo tamaño? Observa, mira. ¿Serán las 3 líneas iguales? ¿Serán del mismo tamaño? De repente una es más grande que la otra. A ver, observa. Perfecto. Si tú te das cuenta, estas 2 líneas son más grandes que esta de acá. Y tú recuerdas que en la adivinanza decía, esta vocal está formada por 2 líneas diagonales, así que vente por acá para poder formar nuestra vocal. Observa por acá. Vamos a colocar. La adivinanza nos decía, esta vocal está formada por 2 líneas diagonales. Y si es que yo pongo una línea así, ¿será una línea diagonal? No, ¿verdad? ¿Qué tengo que hacer para que esta línea sea una diagonal? Perfecto. Tengo que inclinarla un poquito. Ahí estará bien. Ah, muy bien. Ahí está nuestra primera línea. Y vamos a colocar la otra para que ambas formen un cerrito. Ahí está. Y por último, nos decía
que en el centro lleva otra línea, que si tú te das cuenta es la más pequeñita. Vamos a colocarla acá al centro y esta de acá vamos a colocarla un poquito más. Ahí está. Entonces, ¿qué vocal formamos? Muy bien, formamos la vocal A. Perfecto. Vamos con la siguiente vocal. Esta vocal se parece a un militar. ¿Pero por qué, Miss Casey? Porque esta vocal lleva una línea vertical que le gusta estar parada siempre como un soldadito y 3 líneas horizontales. ¿Sabes qué vocal será? Tampoco te acuerdas. Pero así como formamos nuestra vocal A, también vamos a formar nuestra vocal E. Y yo por aquí tengo también unas líneas. Y tú también acá vas a poder observar algo distinto. Tengo acá una línea vertical. Dice, esta vocal tiene una línea vertical que le gusta siempre estar parada como un soldadito. Vamos a colocarla acá. Ahí está. Pero me dice que tiene 3 líneas horizontales. Y yo te pregunto lo siguiente. Estas 3 líneas horizontales, ¿tendrán el mismo tamaño que mi línea vertical? No, ¿verdad? Entonces, estas de acá las vamos a colocar de la siguiente manera. Observa. Vamos a colocar esta de acá en la parte superior. Ahí está. Vamos a colocar esta de acá en la parte inferior. Y por último, observa, ¿qué va a pasar con esta línea? La voy a colocar al centro. Y si es que tú observas las 3 líneas, estas de acá, ¿tendrán un mismo tamaño? Muy bien, no tienen el mismo tamaño. Siempre en la vocal E, la línea que colocamos al centro va a ser más, pero más pequeñita. Ahora sí, ya viste qué vocales vamos a recordar el día de hoy. Vamos a recordar a la vocal A y también vamos a recordar a la vocal E. Muy bien, ahora lo que vamos a hacer es que te voy a proponer un reto. Vas a observar lo siguiente. Yo te voy a mostrar algunas imágenes y tú vas a adivinar con qué vocal empieza. Si empieza con la vocal A o empieza con la vocal E. ¿Estás listo? Muy bien. Entonces, ahora tienes que estar muy, pero muy atento con esos ojos bien, pero bien abiertos. Vamos con la primera imagen. A ver, te voy a poner una facilita. Vamos a empezar. La primera imagen es... ¡tarararán! Anillo. Escucha la palabra anillo. ¿Con qué vocal empieza? ¿Empieza con la vocal A o empieza con la vocal E? ¿Con qué vocal empieza? A ver, empezará con la vocal A. A ver, escucha. Anillo. ¿Ya te diste cuenta? ¡Excelente! La palabra anillo empieza con la vocal A. ¡Perfecto! Vamos con otra, a ver si reconoces. Ya sé. La palabra almohada. La palabra almohada. ¿Con qué vocal empieza? ¿Empezará con la vocal A o empezará con la vocal E? A ver, piensa, cabecita, piensa. Almohada. ¡Excelente! Ya lo descubriste. La palabra almohada empieza con la vocal A. Ahora yo te voy a poner una más difícil. La palabra elefante. ¿Con qué vocal inicia? ¿Con la vocal A o con la vocal E? Elefante. ¿Con qué vocal iniciará?
Muy bien, se ve que estás muy pero muy atento. La palabra elefante inicia con la vocal E. Muy bien, lo estás haciendo perfecto. Ahora, yo sé que tú eres muy pero muy inteligente. Por eso, el día de hoy te he traído un segundo reto. ¿Tú quieres seguir identificando el sonido de la vocal A y la vocal E en otro jueguito? ¡Ay, muy bien! Entonces, te hago la siguiente pregunta. ¿Quieres ver qué juego ha traído Miss Casey el día de hoy para ti? Perfecto, entonces, vamos a ver el siguiente jueguito. Muy bien, chicos. Entonces, la sorpresa que te ha traído Miss Casey es ¡tarararán! Observa lo que hay por acá. El día de hoy te he traído el bingo de la vocal A. Pero tú me dirás, ¿qué es lo que tenemos que hacer, Miss Casey? Pues muy sencillo. Vas a observar qué imágenes de las que tenemos acá empiezan con la vocal A y las vas a marcar. Una vez que hayas terminado, yo te tengo otra sorpresita, así que mucho ojito porque me vas a ayudar. Es que Miss Casey ya se olvidó cuál era el sonido de la vocal. Entonces, yo por acá tengo mi plumón para poder marcar cada una de las imágenes que inician con la vocal A. Así es que vamos a conversar. Vamos a comenzar, pero Miss Casey se va a poner por acá porque escribe con la mano derecha. Vamos a iniciar. Observa por acá. ¿Qué tenemos acá? Muy bien. Tenemos el azúcar. Escucha. Azúcar. La palabra azúcar inicia con la vocal A. Perfecto. Azúcar. Entonces, vamos a marcarlo. Ahí está. Seguimos. Tenemos luego pelota. Escucha. Pelota. ¿Inicia con la vocal A? No, ¿verdad? Entonces, la dejamos ahí y pasamos al siguiente. Tenemos por acá este animalito. Araña. Araña. Inicia con la vocal A. A ver, escucha. Araña. Perfecto. Si inicia con la vocal A, vamos a marcar. Ahí está. Seguimos. Por acá. Esto que a veces lo usan las niñas para verse hermosas. Corona. La palabra corona. ¿Inicia con la vocal A? No, ¿verdad? Entonces, seguimos. ¿Qué color es este? Muy bien, es el color azul. La palabra azul. Inicia con la vocal A. Azul. Perfecto. Si inicia, vamos a marcarlo. Ahí está. Y por último, tenemos al avión. Avión. Inicia con la vocal A. Muy bien. Vamos a marcarlo también. Y ya terminamos y decimos bingo. ¿Cuántas palabritas encontramos? Con la vocal A, ¿me ayudas a contar? Decimos 1, 2, 3, 4 palabritas. ¡Excelente! Pero este jueguito no ha terminado. No. Ya realizamos el bingo de la vocal A. ¿Qué nos falta ahora? Ah, estás atento. Nos falta el bingo con la vocal E. Así que vamos a traer nuestro bingo con la vocal E. Bien, amigos. Ahora ya realizamos nuestro bingo con la vocal A y ahora nos toca realizar nuestro bingo con la vocal E. De igual manera como lo hicimos en el bingo anterior, aquí también vamos a observar las imágenes que tenemos y vamos a identificar cuál de ellas o cuál de estos nombres inician con la vocal E. Así que escucha y tienes que estar bien atento. Vamos a ver. Enchufe. Escucha. Enchufe.
inicia con la vocal E. Sí, ¿no es cierto? Muy bien, entonces también vamos a marcar. Ahí está nuestra primera palabra que inicia con la vocal E. Seguimos. Embudo. Embudo. ¿Inicia o no inicia con la vocal E? Excelente, lo estás haciendo muy bien. Vamos a marcarlo. La palabra embudo inicia con la vocal E. Vamos ahora con esta. Escucha. Lechuga. Lechuga. La palabra lechuga inicia con la vocal E. Lechuga. No, ¿verdad? Continuamos entonces. Mira por aquí este dibujito que está muy, pero muy enojado. A ver, este dibujito, la palabra enano. Enano. ¿Inicia con la vocal E o no inicia con la vocal? Sí, no es cierto. Vamos a marcar a nuestro enano gruñón. Ahí está. Seguimos ahora con la palabra elefante. Elefante. ¿Inicia o no inicia con la vocal E? Elefante. Sí, ¿verdad? Vamos a marcarlo. Y por último, la palabra silla. Silla. ¿Inicia o no inicia con la vocal E? No, ¿verdad? Entonces la dejamos ahí. Y decimos bingo, Miss Casey. ¿Cuántas palabras habremos encontrado que inician con la vocal E? Contamos. 1, 2, 3, 4, 5 palabritas. No, pero yo estoy contando 5. ¡Ay, estás atento! Es que me dicen por ahí. Miss Casey, contaste la palabra lechuga. Y lechuga no inicia con la vocal E. ¡Ay, se nota que estás muy atento! Contamos entonces nuevamente. 1, 2, 3 y 4 palabritas con la vocal E. Lo has hecho excelente. A ver, vamos a realizar la siguiente pregunta. ¿Qué habremos aprendido el día de hoy? ¿Ahora sí te acuerdas? Muy bien. Recordamos 2 de las vocales. La vocal, perfecto, la vocal A y la vocal, muy bien, la vocal E. ¿Te divertiste con este juego del bingo de las vocales? Me parece excelente, pero te cuento que ahora sí ha llegado el momento de despedirnos y lo vamos a hacer con una canción. Me he divertido hoy, cantando y bailando voy, nuestro día terminó, diremos todos adiós, con una mano arriba, adiós, adiós, la otra manito arriba, adiós, adiós, moviendo mi cabeza, adiós, adiós, moviendo los piecitos, adiós, adiós, mandando muchos besitos y abrazos por montón. ¡Mua! ¡Mua! Les mando muchos, pero muchos besos y nos vemos en un próximo video. ¡Chao!